Koj niam, tag kis no koj npaj dab tsi rau wb noj tshais os? Yog tias koj npaj tau lawm no ces peb rau rau wb noj, wb yuav mus hauj lwm os. Aw, ua li ntawd mas, yog hais tias koj npaj tau lawm ces cia kuv mus rau rau wb noj, noj tag seb yuav mus hauj lwm dab tsi os. Me ntxhais, ua cas neb yuav tsis txim txiaj li? Hmo ntuj ces yuav mus lawm ib hmo ib hmo, es nruab hnub no no ces ho yuav los pw ib hnub ib hnub pauj, es neb tsis paub hais tias hauv vaj hauv tsev no muaj hauj lwm npau taws yuav los nrog niam ua li los? Es neb tsuas pom pw li pw xwb, pw thaum twg tshaib plab ces sawv los noj, noj tag ces rov pw dua xwb. Es neb yeej tsis pab niam ua ib txoj hauj lwm li, neb tsis paub hais tias hauv vaj hauv tsev no muaj hauj lwm no los? Ua cas nej cov laus ko yuav yws tau luaj li lauj? Twb pom hais tias hmo ntuj luag mus ib hmo ib hmo lawm ces nruab hnub luag kuj yuav los pw pauj los mas. Txawm yog nej mus los nej yeej yuav los pw pauj thiab na, es ua cas yuav yws ua luaj li? Nej tej hauj lwm ko, nej kav tsij ua xwb los yeej tau lawm os, nim muaj npaum cas ua na. Tsuas yog ua tshais ua hmo noj xwb es twb ua tsis tau es pheej yuav yws ua luaj li. Twb yog tim koj los mas, thaum ub no nyob ces koj cia no ua nkaus xwb, koj twb tsis txib wb li ne, es wb thiaj li tsis txawj. Tam sim no ces no tsis nyob lawm no ces koj yuav los txib wb kom wb ua, es wb nim yuav ua cas ua tau na? Hauj lwm es ntau li ntau wb nim paub pib qhov twg ua ntej na. Txawm yog ntshai tsam neb tsis txawj los mas, es thaum niam nyob no ces niam thiaj li kom neb los kawm los ua ntawm niam los mas. Tsis txhob sawv lig lig lawm es kav tsij los pab niam ua hauj lwm na. Yws tau ua luaj li, tsis paub hais tias luag sab sab luag yuav pw li cas los. Kav liam, nkag nkaug lawm ces pw ib pliag tso mam li sawv mus ua mas. Niam, koj los tsa kuv ntxov luaj li, koj hais tsis kuv na, koj tsis paub hais tias kuv tseem tsaug tsaug zog kuv yuav pw no los? Tsam no hnub twb tuaj ziab roob ziab hav tag lawm koj tseem yuav pw li cas na? Kav tsij sawv tsees los mus nrog niam ua hauj lwm los me. Tsis paub hais tias hauv vaj hauv tsev ne hauj lwm npau taws tsis muaj neeg pab niam ua no cas, cas neb pheej yuav pw nkaus xwb es tsis sawv mus pab niam ua hauj lwm li na? Tej hauj lwm no yog koj li xwb, ua cas koj tsis ua koj es koj pheej yuav los tsa wb luaj na? Yog koj ua ib leeg ua tsis tau ces koj kuj txhob ua thiab, kav liam mog. Kuj los peb sawv daws pw xwb, ib chim leej twg tshaib ces leej twg mam mus nrhiav leej twg noj xwb. Ua cas pheej yuav los tsa luag heev ua luaj li, tsis paub hais tias luag tseem tsaug tsaug zog no cas. Xav hais tias yus yug tau es yus thiaj li txib tau, yog yus roj yus ntshav yus thiaj li hais tau, thiaj li txawj hlub yus. Ua cas twb yog yus yug kiag los yus yuav hais tsis tau li? Yus txib thaum twg mas yuav cav cav kom yeej kiag yus xwb. Xav hais tias ntshe niag no ntawd nws tsis yog yus yug es yus thiaj li hais tsis tau nws, hais nws tsis mloog. Ntshe yus xav yuam kev lawm los cas lauj? Tej me nyuam no yeej hais tsis tau li, hais thaum twg mas tseem heev tshaj yus tus ua niam lawm thiab. Ces yuav tawv ncauj luaj li, tsis paub hais tias nej lub neej yuav xaus li cas li os, tej niag me nyuam no na. Yog hais tias koj pheej yuav los yws ntawm koj xwb ces kav tsij nqis mus yws lawm hauv tsev mov, kuv yuav rov qab pw na. Ua cas yuav tsis zoo pw kiag li los, tej niag laus no mas yws tau dhau heev lawm. Kav tsij nqis mus, kuv pw ib pliag kuv nquag kuv mam nqis los. Twb lig lig tsam no lawm, niam mus dab tsi ua cas ho tsis npaj tshais rau peb noj li ne? Pem tub los yeej tsis muaj dab tsi li yom. Tshaib plab dhau os. Nub, koj pheej nrhiav dab tsi los rau wb noj pab. Yog tiag niam mus dab tsi lawm, niam tsis paub hais tias txog caij noj wb yuav noj thiab los cas es niam pheej mus dab tsi xwb. Tsis mus nkees nkees li, zaum no tos niam nqa los ces noj xwb, ho niam tsis nqa los ces kawg zaum no tos xwb. Tsis li ntawd ces nce rov qab mus pw xwb os, nkees tag npaum no li. Qhov muag twb tsis tau ntxuav, dej twb tsis tau da li, koj yuav kom kuv tawm mus yuav los noj, kuv nim cas mus na. Nkees cuag no ces tsis nce mus pw tos niam yuav los mas noj xwb mog, tej zaum niam mus tab laj xwb os. Yog lawm yom, tej zaum niam pem tab laj xwb os. Yog ntawd ces rov qab mus pw ib pliag niam los ces niam yeej los tsa wb xwb os. Kav tsij rov qab pw dua xwb yom, nkees tag npaum no li. Yog hais tias lwm hmo yuav pais no mas yuav tau pw kom txaus txaus mus los thiaj tsis sab sab li no. Yog lawm lauj, lwm zaus yog hais tias yuav pais no ces yuav tau pw ib hnub kom yus mus yus txhob sab sab yom. Tsis pw mas yus mus los mas yus sab dhau lawm, yuav noj mov xwb los yeej tsis muaj zog noj li os. Sab dhau kav tsij rov qab mus pw xwb os. Ib chim niam los ces niam yeej paub paub los tsa wb lawm mas. Niam yeej hlub hlub wb kawg li os. Mus kav tsij mus pw xwb os. No, kuv twb ntiab koj mus lawm ua cas koj tseem rov qab tuaj txog ntawm ko na? Kuv twb hais tias kuv tsis yuav koj lawm, kom koj yuav mus qhov twg los kav tsij mus ne. Ua cas koj tseem tuaj txog ntawm ko thiab? Kuv yeej hais lawm, hais tias dhau ntawm kuv lawm ces tsis muaj neeg yuav koj lawm, yeej tsis muaj neeg hlub koj lawm. Koj nim muaj muaj plhus tsis mloog kuv hais li os. Hais mas koj nim tsis mloog kiag li. Seb, hnub no mus nrog leej twg nyob los leej twg tsis yuav li, es tseem rov qab tuaj txog ntawm ko thiab. Koj cia li khiav mus na. Txawm koj rov qab los los kuv yeej tsis yuav koj li lawm ho. Ua cas tseem rov los txog ntawm ko thiab? Niag no tog twv ntawm ko, kav tsij khiav kiag mus los mas. Niam hlob, tsis yog kuv rov qab los, twb yog kuv hnov lawv hais tias koj tsis xis neej no es kuv thiaj tuaj saib koj xwb os. Es koj twb zoo zog lawm los? Cas leej twg tiam sis tuaj tog xaiv rau koj hais tias kuv tsis xis neej na? Kuv yeej tsis muaj mob qhov twg os, kuv yeej nyob zoo zoo kuv li no xwb os. Kav tsij khiav mus tsev tsis txhob tuaj ntxiv lawm na. Cov niag neeg hais lus tsis mloog li ko kuv yeej tsis xav pom, txawm tuaj los kuv yeej tsis hu mus hauv tsev li. Kav tsij rov qab mus tsev os, kuv yeej tsis muaj mob qhov twg, txawm kuv muaj mob los kuv yeej tsis pub koj los saib los xyuas kuv li os. Kav tsij mus tsev, kav tsij khiav mus kiag ntawm kuv thaj chaw no. Ab, tsis yog hais tias yus yuam kev lawm ho, ua cas tej tug twb tsis yog yus yug los ho hlub yus thiab. Thaum yus muaj mob muaj nkeeg los ua cas lawv paub tuaj saib yus, es tus twb yog kiag yus yug hauv yus xub ntiag los ua cas thaum yus muaj mob muaj nkeeg no es twb tsis saib tsis xyuas yus li, twb tsis tau ib pluag mov noj, tsis tau ib khob dej haus, es ntshe yus ua yuam kev lawm tiag tiag. Ua cas tus neeg uas twb tsis yog yus yug kiag li los nim pab txhawj yus thiab, es cas cov yus yug nim niaj hnub niaj hmo mus ua si xwb. Li no mas ntshe yus yuam kev loj lawm.